Изаамҭанутәу Жәлар реизара аилатәара амшхәаԥштәы ахь инаган 20 зҵаара, иара убасгьы даҽа хы-зҵаарак ацҵан, урҭ рахьтә актәи азкын Жәлар реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазлыби Аҩӡба асоциалтә политикеи аџьеи, агәабзиарахьчареи адемографиеи, аветеранцәеи аибашьра инвалидцәеи рызҵаарақәа рзы аилак ахьтә аграртә политикеи аԥсабара амазареи аекологиеи акомитет ахь ииагара азҵаара. Ус еиԥш аҳәара ҟаиҵеит иара ихаҭа. Анаҩс ишеилкаахаз ала, иколлегацәа ихаҵгылеит, рыбжьқәа арҭеит даҽа комитетк ахь иеисразы. Амшхәаԥштә иалагылаз азҵааран иара убасгьы адепутат Беслан Ҳалуашь иажәалагала Амилаҭ банк афинанстә нхамҩатә ҭагылазаашьа агәаҭара ахацыркра. Иҳәеит, иақәнаганы ишиԥхьаӡо инҭырҳәцаны аилкаара уи аусушьа, иагу иабзоу аилкаара, уи адагьы ауааԥсыра рымаҵ шыруа, урҭ ирырҭо акредитқәа шаҟа процент ыҟоу ҳәа. Ари азҵаара аилатәара анҵәамҭазгьы иазыхынҳәит. Адепутатцәа ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу ажәалагала ишадгылоу, аха аилатәара иалахәыз агәаҭаратә палата аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Зураб Оҭырба ишазгәеиҭаз ала, агәаҭаразы ақәҵара рыдыркыларгьы, уи аганахьала аусура аиқәыршәара 2-3 мза рцәагара алшоит. Уи еиҳарак изыхҟьо, иааинырсланы агәаҭарақәа рымҩаԥгароуп. Убри аҟнытә ари азҵаара абжьаҭара аҟынтәи иқәыргеит. Адепутат Дмитри Маршьан дазааҭгылеит иназыцҵоу ахәазы ашәахтә азакәан апроект. Уи иалагылоу аҿыцрақәа ашәахтә иаҵанакуа акатегориақәа ҳәа ақәырҵоит, урҭ ирхыԥхьаӡалоуп амедицинатә хархәагақәа, хаҭала уҳәозар, аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз ахәшәқәа рсиа. Урҭ инарываргыланы зыда ԥсыхәа ыҟам ҳәа иԥхьаӡоу ахәшәқәеи амахиашьахеи рзы апротезқәа, урҭ реиқәыршәеи рзы амараугақәеи, урҭ рнаҩсгьы згәабзиара уашәшәыроу аинвалидцәеи, иара убасгьы згәабзиара шьақәзыргылоу рхы иадырхәо еиуеиԥшым атехника, атехникатә хархәагақәа, ахәышәтәразы рхы иадырхәо абласаркьақәагьы уҳәа иназыцҵоу ахәазы ашәахтә аҟнытә ахы иақәиҭтәхоит. Ари азакәан апроект рыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥшьбатәи аԥхьараҿы. Крызҵазкуа закәанны иԥхьаӡоуп аӡыргаразы азакәан апроект. Дмитри Маршьан иазгәеиҭеит, иара еиҳараӡак изызку аҭаҭыни аҭаҭын аалыҵи рӡыргаразы ахара адҵара шакәу. Уи зызку аҿари ашкол хәыҷқәеи аҭаҭын аалыҵқәа рацәыхьчароуп. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит аҭаацәеи арҵаҩцәеи шашшуа. Убри аҟнытә уи аӡыргара ҳәа ақәызҵо азакәангьы кыр шаҵанакуа, ари азакәан апроект рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Аилатәараҿы иӡбан акадртә зҵаарақәа жәпакы. Роберт Агрба дҟаҵан Амилаҭ банк ахеидкыла хаҭарнакҩыс, иара убасгьы маӡалатәи абжьыҭарала далхын ауаҩы изинқәа рыхьчаразы зҭакԥхықәу. Иқәгылан Диана Кьырсиалиани Анна Скьышьмариеи ркандидатурақәа. Ҩыџьа адепутатцәа рыда рыбжьқәа лырҭеит Анна Скьышьмариа. Убри ала лара ауаҩы изинқәа рыхьчара зҭакԥхықәу ҳәа далхуп. Иара убасгьы далхын аконтрольтә палата анапхгаҩы. Иқәгылан астатистика азы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Кама Гогиаԥҳаи, Жәлар Реизара афбатәи аилазаара адепутатс иҟаз, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратуреи рҿы акыр шықәса аус зухьаз Каха Пиртаиеи. 34-ҩык рҟынтәи 18-ҩык Каха Пиртаиа рыбжьқәа ирҭеит. Убри алагьы агәаҭаратә палата аиҳабыс дҟаҵоуп. Адепутат Дауҭ Хәыҭаба дазааҭгылеит атәымуаа Аԥсны рыҟазаара ҳәа ақәызҵо азакәан апроект. Раԥхьаӡа абри азакәан анрыдыркылоз, убас ирыӡбеит, егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, егьырҭ атәылақәа рхаҭарнакцәа Аԥсны иқәынхо иаҳзаауа, аус зуа, инхо, убасгьы ишыжәдыруа еиԥш, Галаа иқәынхо ауаажәлар, ақырҭуа еиҳараӡаҩык, убарҭ нас Аԥсны атәылауаҩра рымаӡам. Убри азыҳәан убас ирыдыркылеит, урысшәала иуҳәозар, вид на жительство, абри нас документ, Аԥсны амиграциатә маҵзура рыцхыраарала ирырҭаларц. Аха амиграциатә маҵзура убысҟан нас имазеиӡамызт, уа амзызқәа рацәоуп изыхҟьо. Убри азыҳәан ирыӡбеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аус министрра рыла убарҭ адокументқәа рыҭара. Ари азакәан иаҳәо убри ауп, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иҵегь ҩышықәса иацырҵоит Аԥсны атәылауаҩра змам рыҟазаара ҳәа ақәызҵо адокумент. Убри ала хыхь зыӡбахә ҳамоу азакәан апроект инақәыршәаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра рнапы ианырҵаз нарыгӡалоит иааиуа 2024-тәи ашықәс нҵәаанӡа, ирыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Адепутатцәа ирыдыркылеит аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа русура иадҳәалоу азакәан. Уи апроект иалацәажәоз Бадри Плиа иҳәеит, уи зызку аекскурсиа амҩаԥгаразы алшара шроуа 18 шықәса зхыҵхьоу, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иаламгахьоу, аха убри аан иҷыдоу акурсқәа ирхысыз. Жәлар реизараҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Анри Барцыц дазааҭгылеит аӡбарҭақәа рыӡбамҭақәа аԥсҭазаара аларҵәараан уи анагӡара знапы иану аусзуҩцәа рхы иадырхәарц афото, авидеоҭыхгақәа. Ари азакәан рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Амшхәаԥштәахь ицәыргаз азакәан апроектқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аинвестициақәа ҳәа ақәызҵо. Дмитри Маршьан уи дазааҭгыло изгәеиҭеит, ҵакыс ишамоу Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аинвесторцәа русуразы ашәахтәқәа рганахьала рыр рырманшәалара. Ари азакәан апроект иахылҿиааз азҵаарақәа рацәан адепутатцәа еиҳаракгьы иргәамԥхаз. Анаплакыҩцәа убри аан рылшарақәа рганахьала аиҟарамзаара цәырнагоит ҳәа агәаанагара рызцәырҵит, азакәан апроект адепутатцәа адымгылаӡеит. Адепутат Беслан Ҳалуашь дрылацәажәеит аграждантә кодекс аԥсахрақәа алазгало азакәан апроект. Дара ҳара уажәы ааигәа иҳадаҳкылт азакәан, ализинг азакәан, хазны иҳадаҳкылт. Ари аԥҟара иҟаҳҵо, убри азакәан иҳадаҳкылаз рызегь раасҭа еиҳау ауаажәлар реизыҟазаашьа еиҳа ихаҭоу азакәан иҟоу агражданский кодекс ауп иҳамоу. Убри агражданский кодекс иаҳарбароуп абри азакәан аусура иалаҳаргарц азыҳәан. Ахархәара аиухьеит сынтәа, иҵегьы аԥхьа ахархәара иуеит ацифратә напынҵа. Убас аԥсҭазаара ҟалоит, ауаа аиқәшаҳаҭра анрыбжьарҵо, ицаны, еиқәшәаны рнапқәа аҵамыҩратәы, ацифратә напынҵа ала рнапы аҵаҩны еимырдо аиқәшаҳаҭра ирыбжьарҵо. Убри цәгьала иарманшәалоит. Убри ацифратә ҿиара иадкылоит абухгалтериа, абухгалтертә абалансқәа уа изҭиуа, ацифратә напынҵа рхы иархәаны, иахәҭоу, иақәнаго, абухгалтериа иазку ақьаадқәа рызегьы еиқәдыршәо убас аамҭа ҟалоит. Адепутатцәа злацәажәоз азакәан апроектқәа иреиуоуп ауааԥсыра аԥстәқәа рахь иаадырԥшуа ахымҩаԥгашьа. Ари азакәан ган рацәала иҳәаақәнаҵоит, зыӡбахә ҳәоу азҵаара макьаназы уи аус адулатәуп. Иахьазы актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. Амшхәаԥш иацҵаз азҵаарақәа иреиуан аенергетиказы азакәан апроект. Уи дазааҭгылеит аекономикатә политиказы акомитет анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Бадрик Ԥлиа. Ари азакәан апроект адепутатцәа алшара рнаҭоит қьырала ирырҭо аенергетикатә обиектқәа рхылаԥшра, анализ рзура, аиқәшаҳаҭрақәа рышьақәырӷәӷәара. Иалагалоу аԥсахрақәа рыла аобиектқәа зегьы ишҳәынҭқарратәу иаанхоит, аӡәгьы ихатәтәра азин имаӡам. Аенергетиказы азакәан рыдыркылеит, уи азы рыбжьы арҭеит 23-ҩык адепутатцәа. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.